¿Qué tal, Miguel? Bien, bien. Bien, bien. Habéis empezado bien. No, si fuera cerveza. Mira, hasta luego. Una foto, Miguel. Venga. Que quieren esperar a la murga para ver a Raúl. A ver, te voy a consensuar y si Cuidado, la que falta es la foto. Venga, Miguelón, pásatelo bien. Hasta luego.